Faudrait-il parler vraiment d'une tentative de déstabilisation dans le cadre de la présente instance? Faudrait-il parler de complicité? Faudrait-il parler vraiment de la rétention d'une information? Donc ces trois infractions poursuivies, je pense que je peux répondre par la négative. On ne peut pas poursuivre quelqu'un pour tentative de déstabilisation alors que cette tentative n'a pas été précédée d'un début d'exécution. Je ne peux pas parler d'une complicité alors qu'il n'y a pas eu fourniture de moyens, il n'y avait pas eu assistance, il n'y a pas eu vraiment une aide matérielle pour la réalisation de l'infraction considérée. Je ne peux pas parler d'une rétention d'une information alors que l'objet ou bien l'idée n'existe pas. Voilà donc les quelques mots que je souhaitais partager avec nos amis africains qui ne comprennent pas très bien la langue comorienne, mais je vous inviterai à lire quelques ouvrages en langue maternelle pour que vous puissiez comprendre. Mais j'ai tenu quand même à m'exprimer d'abord en langue française parce qu'à travers cette langue que nous avons en partage, nous véhiculons quand même une culture, nous partageons, on partage beaucoup d'idées. Voilà donc nos chers amis, les quelques mots que je souhaitais partager avec vous. Riparana banu leo ondoka leo kwa mashule na tskarma mashule ndinamya na vani nitsidana nkokaya kama niona haku niona haku harmaze media shat ka oblige nende hakaya yoshuli hangu shuli za hangu kabisa yone mane kawo ngamnyona wo ile na vani tsibakino tabu riparana banu rijeri hadi simbavi izahusu izambasikazi zifanyishire ndenyambao tentative de déstabilisation, complicité, nana nyambao rétention d'une information, non dénonciation. De l'ambao rétention, il y a information. Zanogozi nous ambassadeurs na umba d'avril 2012 atabjero suli leo emezinga ndao yenjeza ya information ikabla dimu kenge ndao yila iza marunda. Sinon jabanu ni jeni viole secret instruction. Ça jamais. Sinon jana bezi lorma dossier au kafulani habajabu. Sinon jabanu jana be ukaya harma dossier wa poursuivre wa fulani ya zalama na fulani ha poursuivre wa fulani sinon zaba. Ukaya bo viole mshambao le secret de l'instruction. Shanga mwabanu ni onese de façon vraiment générale et dossier inu au manu wa hayo no bali kaunda tu vraiment. Et car le tarele ou une tentative de déstabilisation yomo ya shizungu wembri ya lauza yafanya rongo wembri ya kahanza yafanya rongo yawekana na tentative ya renversement ya régime ya wonu wa wikao wajihudumu una mizinga una mali ngwende harumashe telo wakaza washifanya wajuru wa milieu sha pour impossibilité de matériel hau wende onrokaya wa parswani mungu au kwa jashinda au incompétence au imprudence waparisiwa yende facile la tentative ya renversement au ya déstabilisation ani mria lauza yafanya rongo wombi kao hakahanza yende yafanya rongo halafu yenda tonziani interrompewa vaja force extérieure ije mwempeshe kajashinda ya waswili na ila objectif kaudo ya rohanio avec la dim ikawa no kadafanya kudetaini wa présidence avec pas les présidentielles wa izingiza comme l'a dit Mkondouane ou Ondriha Harumanzia ikawa ye convoi présidentiel ikawira à la fois surprendre wala kwa jawahi ou exécuté ikawa l'a dit Mkondouane ou Ondriha Harumabehewa la jeshi ikawa l'a dit Mkondouane ou Ondriha Haruma le Juba la radio Comore ikawa l'a dit Mkondouane Harumazen Woizo ou Ondriha na mizinga abaka yotosha kale otuna Haruma yenzia ya palais présidentiel ngamzungulio abaka tsona sukavunga manzofanya kudeta shamuga nzikinga mila mizinga Ganza wekenga msaidilwa ni wangu Ganza wekenga mundu doka profita aki profite le crime point d'interrogation ikaula dikenga mundu doka huja ya jia profite ila kudete kefanyishi haya jarengeza yezi zozote pia ikaula dikenga bo plan ikawe preparewa ilekeziwa ihudumlwa halafu anziani halafata mwiso ye service de renseignement wende wa interrompe et puis après wa interpellewa au appréhender wabala avec les objets considérés wabaliwa wabekwa kwa hiyo ni fasiri ni nikao tentative fasiri ya complicité wendo la mbia saidia fikira saidia mali
hasaidia zombo ili zangozi zifanyishike hapo ngine faida kwa munga ya tentative ya complicité ngiyo active ngabo non dénonciation lolambika wakauja zangozimu hazizingara kajazamba kajaba ukaya bantu ngabo itendo ashanzo shifanyishike na hao mimika mtu mmoja fulani hambie watu walazimu halafu kajazamba ya wakati wakadesifanyishia si ndio hamboka waindoi arrêter l'information c'est-à-dire non dénonciation ya la personne c'est poursuivi pour non dénonciation kabajaha présomption de culpabilité en matière de droit en matière judiciaire kabajaha complicité kabajaha présomption de culpabilité shabaha une présomption d'innocence il y a des différences il y a matière douanière parce que douane wa hani chambao présomption de culpabilité Sharon Ratu Karjahana présomption de culpabilité, Sharihana présomption de responsabilité, la présomption d'innocence. En me disant que vous avez sur les léos, Mishia, l'intervention finale du commissaire au gouvernement, Habangabo Mizinga, il kaou mkenishi haï d'angousse, daoula, il renversé, convoi présidentiel, à ta zeblin, les gaz de Joudina. Si ça t'a dit sur le squaléo, il nous bat, Karjahina, on nous évite foisé nos oiseaux, Haukaïla, dit que les pièces, ils ont une procédure. Lazima kenga zendele yao lijuo ka effectivement vanu nga ukalashi anga bojao abunga boziro atarejero suri leo rijeri kubaluka kweli zanguzi kaza zifanyishire akaka jaziona kangwa unizo kajaziona mimi ngamina preuve tutizaba komora mbenza betu tizaba kalundaro conference ndaro nazifanya ngamina preuve ikauyo irrefragable ikawekati zito kamyezi wora sur audience ambitowa ba ekati towa jenda mna wabango na preuve to zitowa ngamina preuve ma ekati zitowa ya procedure ngejo da mahamuti ya mimi wono da fioban ngam amini ya innocence hao ngam dafi wonwan wakanga mina kaptena mjad ngamina Mahmoud Ahmed Abdallah ngamina Taibu Maruf ngamina Bura Babatai Jolizia la Babatai Ibrahim Bura ngamina Wajau Fakra wanruwa wonsi pia ngabona Hussein Maulida wanruwa wonsi pia harmo 15 16 ngwajihuna pia kwa mezondari bason ruwa hata jirosuli leo rahan sina elema ini convaincre ka effectivement okaza fanya coup d'état parce que mbi akabutante fanya coup d'état to maarufu bani arrêté en femme arrêté wanziani on ha ilma volo e telefoni baada telefona kanina wangu ngoma likaunga botengo jinshi shahidi ya mona bala mzinga ya tawkiliru ngeda Mahmoud Ahmed Abdallah wala lo hasi uhaja kusiwa abalo hende donc avant faut comme tentative que tout est dans le cas d'espèce tentative que tout est dans le cas d'espèce cha wakati mojuhu ya jerzambe au kaya wakati audience wakati jerzambe wakati ndo kwa hadisi sinema ma juriste ndo kwa hadisi sinema professionnel ndo wa rappeler droit wa appliquer droit abege mimi amo ntsuka ya hadisi nu ntsujo malana zolibekwa nsumala nzolibekwa rais abakanza ulwawa yakanza mwendobi ya ushahidi ukakanza ulwawa hendini nafikiri kama rais watu ni lazima jeleza kwa lazima jeshiliwa lazima jeshiliwa ni mahakama ya mbekukaya mimi ngamina elements zinu ikawe zifanyiwa ngamina udhibitifu kaya tukanza ulwawa na minga mina element de preuve tsazinu nafikiri kama le fabricateur de l'infraction raha na darije na darije ya afanye taratibu za saya garango kati procedure na kula tarjiro suli leo kamjaporesha element nouveau ya buha hata ngasina zaidi ya mezimino wewe kwa jishiliwa donc arunda au kama kuza kudeta mambo kaga bando atakana nzafanya kudeta e hakika kweli zangu zikazikansi kabla dibike mahakama sahisa aba hayo ngale pendo mo au ngalo au roketma au rihu peine à réclusion criminelle chazo tipia ribakishana comme d'approche za numeniza haya comme d'approche ya parquet warongoa le commissaire au gouvernement au substitut ya rongoa baka ngabo evolution ya buha parce que buha shahidi fulani voyez ma problème ma complice na ma commanditaire et ma complice no mudaku et ma commanditaire no mudaku yeze ma da les atolons zo da kusta rongoa et ba zina nunda ya rejar vumula zina la certain Patrick Klein quand on a séjourné comme au Ragou 1985-1987, conseiller militaire, il y a un conseiller économique au président Taki, et quand tu te trompes,
yemru woi hende komori dini rango tsu ya rohai patajiro suli leo ye baada ya njia komori habiri daba yabo biro aeroport yabo kahabiro aeroport ye babo complicido e complicito do maruf au Mahmoud Abdallah yabo kahabiro aeroport e complicito Mahmoud Abdallah ye complicity Toibu ye complicity Tibura ye complicity Hussein Maulida wala ti Amjad yabo complicity nwende etakomori manono mulabira ekakweli hende yebo yakamjia kenda fani kama mjormats mboni sokaya tukaujabangu kabina sejuri ya miezi mili au mwezi ngamjoka hotel fulani au ngamjoka rwani fulani ya objectif fulani ngo fulani ya mjeni woi au msamu mjua ze coordonnées zake au kaya ila yuka utile wakati kaunga bo suspicion au katika unga bo harbatu wanjia mwenzi na recontrole wanjia wa mwenzi basi kawa bir haya Patrick Len hende komori bana minga mnozibitifuka kagenda sheka uno mnozibitifuka hende komori hatende musaidi yo kudeta yabo habiri kwa aeroport ya Moroni haya yabo yabira hani kwa visa d'entrée hani kwa visa de séjour hani kwa arrive hailibia hanjia harwainsi yabo kanga bo complicité c'est l'état comorien qui est complice hiyo upande wa husu wanu ambao makomanditaire les dinero kalifungula unani haramaze ze site les dinero kalifungula unani mahala hotipia ye Patrick Len yeba hasenia no point yafanya Patrick Len fikiro kama nge tayari nge humu manaro kwa juzi wajua adresse maladi yo na mdema mshilie hauna msaisissez votre homologue français le juge français à travers d'une commission rogatoire il y a mshilie ikenda mshilia ujorongowa ikarongowa ngamjoka na element shamsu amerika nimezi sita ngandura suli na mezimina nimfukara tawasuli minani hatarjira rasuli leo Patrick Len hatarongowa harmatele na media kwa tushiri wa mparis wangu sama swali ala kulli hali yule mane kao wana rasuli ban l'impossible de l'etenu ikakabati element ikakabati charge ikakabati nongozorete nongwanu na kirazi wafanye mahakama hao rende rawadafi rijuo kakoli warende au kwa jarenda rahano kaune wahinsi yabo wakayabo tuna mongo haruma information judiciaire ito évoluer ito heya sheto bakisha bantu babo rango suku wabe kwa batale ukabata elemasa ya benu baadi kanga momoda kambo ndabo mbrato nyanabeze kweli ado bia pasa element numeni ado bia parso kaya badara bo procédure lo faransa riparsa fulani haritola shahidi avec des éléments à l'appui ya kaza kaza zifanyishie umuhimu fulani na fulani na fulani na fulani avoka turjelewa sharabu skula tarjuru sule rutoba shabana babu atanga sina armamezi ati mizimita ngabu watsahau wao kana ndeshiliwa hiyo ni mkati barga rendao abinge binga fikuru kama wakati uja okay mahakama fanishie sisi na stayari sima avoka ikawa tu baba ruta samtu jana ngavyo mbasi na stayari General Dafi, si quartier tabogara, si rijihudumu na sina les éléments ontipia ikaunga justifier we innocence ya huo ikaunga Dafi. À un moment donné si mavoka rikari jihudumu na bokanga ndo razie dossier. Okaka karsuona ngo zendeleao. Gartauze liberté kasukubaliwa. Yabani shazia nini? Ena mremo wa juge kasu kinishia. Kwa tu la liberté, kwa tu jugewa. Yabani shabaka mniti. Shabaka wasa ndio interpelle roambia kama sisi tayari leo kada roho zabao mimi kama tayari wana mama kwa tayari ikema hakama kwa tayari ndio bule wale wondera za tusko kwa tayari rijifanye mahakama hao au kabanu panga kwa présomption d'innocence au kwa information judiciaire wanaomba tuhumlo wana mongo shaka mkinishia au cours de l'instruction wale wanoka kwa jafanya wabule wale zao yuzo mkinishia kazi yako wa kuna hadani sha izondria wao nitikeja General Salimu au kayaritso hatu enfoncé wa bala etan